Æs, næsta lag fjallar hérna áramóta heitið okkar allra sem er að hætta bara kjöt. Gæn, gæn.
Svo mikið að fýta fíta. En þetta er líka DIY sko. Sorry, ég var að skipta strengja þannig að ég sleit sérst streng fyrir kvöld. En sem betur þeir var einna fyrir að hljóðfæra búinu bara klappast í opinn lengur út að þorlags með sig alltaf. Þannig að guð með sig. Jóla, kvartu vel. Mér langar í franska, mér langar fara heim með þig. Mér langar í franska, en mér langar í
lagi fyrir næsta áramóta hitt, hægt að reykja. Ruglingur ég skrifaði villtasta blaðið sem ég aldrei fengu. En þetta er næsta lag sko. Ég heitir allt í minnstu, þá minnir mér aftur á hérna varningsborðið fyrir það sem ég eftir að kaupa síðustu jólagjafirnar. Þá eru fínar plötur, fínar bækur, blöðungar, diskar. And for the people who don't speak Icelandic, we have some merchandise for sale up there. Some t-shirts, some CDs, some vinyl records, some good old poetry books even, so go grab them while they're hot. The song we're playing is also kind of new. It's going to be on an EP that's going to be released on the 1st of February. So. Yeah.
Eru þið líka til að vera að dansa að við dansa með ykkur? Þetta er spurning. Ha? Yeah.
Það er bæðið ný og það er bæðið geggjöð.